Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni pen Nu Catholic pawlpi in ah The Baptism of the Lord ci-in ah Topa Jesu i tui a kiphumna, tui a kisawpna pawi i bawl hi. Tuni a sim lungdamna Lai Siangtho ahi zongin, Lai Siangtho masa, Lai Siangtho nihna le salante en lehang Topa Jesu thu nakpi takin i mu hi. Lai Siangtho masa sungah kamsangpa Isaiah in ah leitungah thuman thutak tawh thu hong khen ding, thuman thutak hong lak ding, pangpai ding thu gen hi. Salan sungah bang ci hiam cih leh Topa in a minamte nopsakna thupha pia ding hi ci hi. Tua khit teh Lai Siangtho nihna Sawltak a lian 10na panin ah en leuleu lehang Cornelius te innkuan in ah Topa Jesu sungah upna tawh tui a kisawpna, tui sawpna sanna le lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 3 a neu 13 pan 17na sungah en lehang Topa Jesu in ah tuiphumpa Johan tung panin ah tuisawpna a ngahna, tuiphumna a ngahna, Jordan gun ah a kituiphumna le Topa Jesu tui a kiphum ciangin ah vantung panin Kha Siangtho vakhu limin a khumsukna, hihte pen hih Lai Siangthote sungah i mu hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in bang hangin tuisawpna hong sang hiam, tui kiphum hiam? Lai Siangtho sungah tui le Kha Siangtho tawh nih vei suahkikna na ngah kei leh gupkhiatna ngah lo ding ci hi. A zon ah Topa Jesu in ah mawhna nei lo hi. Mawhna nei lo hi mah ta leh amah in ah nasep a kipat nadingin ah eite a dingin ah hih bangin zui un ci-in ah hong lahna in ah tuisawpna hong sang hi. Tua bek tham loin tuiphumpa Johan pen Pasian kiang pan a pai mah hi cih teci a panna in zong amah in ah eite a dingin ah tuisawpna lim hong lak in ah tuiphumna hong ngah ahi hi. Tua ahih manin ah eite khat ciat khat ciat in ah tuni in ah upna tawh tuisawpna i ngah ding kisam hi. Cornelius te innkuan in zong tuisawpna na ngah hi. Upna i cih, tuni upna i cih en leuleu ni. Tuisawpna ngah cih ciang ah tuisawpna i ngah ciang bang kiciamna nei hi hiam cih leh upna kiciamna i nei hi. Bang um? Van le lei a piangsak a, a vekpi tawh kicingpa Pasian ka um hi ci-in ah upna i kiciam hi. Tua khit ciangin ah dawi tawh kisainate na paikhia hiam, paikhia mah ing ci-in ah hih nam sawm le nam nih bang upna kiciamna le hih dawi tawh kisai paikhiat nading cihte kiciamna tuisawpna sungah i nei hi. Tua in ah bang lak hiam? I nuntaknate upna i cih in bang hiam cih ciangin ah hih upna i cih pen i tel loh. Bishop Fulton Sheen in bang ci hiam cih leh, faith is related not to self-assurance but to God, ci. Not to an event but to truth, ci. Upna i cih in ah eite in i mit tawh i muh theih hong piang ding hi ci-a i tel thute bek tuate a um hi lo hi hang ci. Ei i up in bang hiam cih leh Pasian kiangah thuman thutak a um. Tua khit ciangin ah not to an event ci. Hih bangin hih leng hih bangin hong piang ding hi ci-in ah mitphial lahna bangin ah thu ngen ding, dam ding, a dam le um ding, a dam kei le um lo ding cih bang ziauziau hi loin ah but to the truth. Piangta le piangta kei le thuman hi cih upna i neih ngeungeuna in ah tua pen upna kician hi ci. Gentehna in ah mi cina khat Jesu min tawh thu ngetsak ding, dam nang pian ci ding, a dam le um ding, a dam kei le um lo ding. Tua bang ziauziaute upna kici lo hi. Hih lai mun santakah upna tawh tui kisawp i cih a, Pasian in ah ka nuntakna bulpi hi, gupkhiatna hong piapa hi, ka muh loh hang, ka theih loh hangin ah um ing i cih ngamna, tua in ah upna kician hi ci-in ah hong gen hi. Tua banah upna tawh kisai in ah upna pen koi panin ah hong kipan hiam cih leh i tel loh, i theih lohte tungah upna tawh na i sepna pen upna ahi hi. Tuni in ah eite in ah kei hong huh ding kuamah om nawn lo hi. Leitung taksa tawh i zawh nawn loh, i hih zawh nawn loh ciang i upna pen tua munah hong khauh pai semsem a, upna tawh na kisem hi. Gentehna in ah Misiangtho Paul in ah thong a kiat laitakin ah thong sung panin suahtak nading upna lametna om lo. Ahi zongin ah aman Pasian um, si ngam, tua manin ah suahtakna ngahna, tuate pen upna hi. Abraham in ah hih mun panin paikhia in a cih ciangin ah paikhia, bang hih ding cih thei lo, kician lo hi mah ta leh Pasian in kei hong it hi cih um ahih manin ah aman paikhia ngam. Abraham in ah Pasian in ah thupha pia in ah na suan le na khakte vanah aksi zah leitungah tampi om ding ci-in ah kamciam. Ahi zongin ah a tapa khat bek a neih Isaac pen kei hong apna hong pia in a cih ciang a zong a upna kiam tuan lo hi, um veve hi. Pasian in kamciam ahih manin ah amah in ah tangtung ding hi ci-in ah um veve in ah a tapa tawh pia ngam hi. Tua pen upna hi. Tu laitak eite upna in ah khat veivei kisittel ding kisam hi. I mit tawh i muh theih ciang bek um mawk hi hang. Teihban ni ciah tawh, teihban tawh i tuat theihte bek ki-um hi. Tua pen man upna, Pasian sungah upna i cih in ah thuman thutak, mu ta leng mu ta kei leh a tawntung in ah Pasian in a cih bangbang tangtung ding hi ci-in ah up ngamna hi. Mi siangthote i cihte in ah tua bangin ah upna na nei hi. Gentehna in ah humpi an dingin ah kipia in ah, ahi zongin ah Pasian in kei hong nungtasak ding, hong suaktasak ding ci upna nei manin ah suakta takpi. Tua bangin ah a um ngamte, Daniel-te ci ni. Tua bangin ah bawlsiatna meikuang sungah kithul ta leng Pasian in kei hong honkhia ding ci-in ah a um ngam a sihpih ngam, tua pen upna picing ahi hi. Tua sungah tui i kisawp ding kisam hi. Tua banah upna i cih pen hih Bishop Fulton Sheen in bang ci hiam cih leh, upna i cih pen pilna tawh i sinna thute panin a khang hi lo zaw in ah, gamtat hoihna, by virtue ci, gamtat hoihna tawh i gamtatna tungtawn in ah i upnate hong khang semsem hi ci. I sin laite tung panin a khang sangin ah i gamtat hoihnate panin ah Pasian tawh i kizopna, i upnate hong khang semsem hi ci. Tua ahih manin ah tuni in ah eite in ah upna nei lehang, Topa Jesu sungah upna tawh tui kisawp lehang, Topa Jesu in ah hih bangin kei umte in ka thukham zui ding hi ci. A thukham i zuih leh tua bang ngah ding ci-in upna nei cinten i hih manin ah i muh theih kei hangin ah tua sungah upna i cih pen tua hi. Tua banah upna i cih ciangin ah bangci banah um ding? Eite in ah hih Pasian in ah a kamciam hong ciampel ngei lo ding hi. Ka gumpa hi, ka honpa hi cih tawh tua upna tawh tui i kisawp ding. Dawi tawh kisainate na paikhia hiam? Paikhia mai cih leh paikhia takpi ding. Pasian um ding. Van le piangsa vekpi tawh kicingpa Pasian na ka um hi. Pasian in sep theih loh, bawl theih loh nei lo hi ci-in ah tua i up ngamna pen upna kician ahi hi. Tua bek tham lo-in eite in ah thu i nget ciangin ah nang tawh kilemtakin leitung ka nusiat theih nadingin ci-in ah thu i ngen hi. Pasian tawh kilemtaka leitung nusia thei ding cih ciangin ah eite in ah i upna in ah amah tawh tawntung nuntak nopsakna ngah ding i hih manin ah leitung mahmah panin ah nuamsa ding, amah sungah i up tak ciangin thuman thutak tawh gamta ding, thuman thutak tawh nungta zo ding, amah i upna hangin mawhnate pel zo ding, a hoih lonate pel ngam ding. Pasian um ing, kei pen tui a kisawp ing, upna sungah tui kisawp i cih ciangin ah a hoih lote pel in ah a hoih sem ding. Dawi tawh kisainate paikhia ding, nusia ding, thusuak nengneng ahi zongin ah khut lamet aisannate um nawn lo ding, Pasian um ding, Pasian in tua bang tua bang ci hi cih ama kammalte zui ding, um ding cih pen tuni tuisawpna, eite tu-in ah tui le Kha Siangtho tawh tuisawpna a ngah khin a sang khin i hih manin ah tuisawpna i kiciamna thute phawk kik ding in ah tuate i gamtatna i zuih ding kisam hi. Tua bangin ah zui lehang thuman thutakah gamta thei ding i hih manin nang tawh kilemtakin leitung ka nusiat theih nading a cihna ahi. Mihing khempeuh in ah a tawntungin ah a nungta ding hi lo a, ni khat ni ciangin a leitung nunna a bei ding hi. Ahi zongin ah tuate khempeuh in bang ki-ut hiam cih leh sih nuam a, sihna kilunggulh hi. Kua pawl kua pawl hi ta leh sih nuam a, sih nuam hi. Mite it laitak, mi tawh kilemna a ngah laitak, Pasian tawh kilem laitak. Tua ahih manin ah eite in ah Pasian deihna i zuih leh Pasian tawh tawntungin i kilem ding hi. Tua ahih manin ah i upnate ah Pasian deihna zui in ah kei umte in ka thukham zui ding hi ci-in Topa Jesu i thukham zuihna tawh tui kisawpna ngah in ah tua i tuisawpnate tuni in ah Topa Jesu tui kisawpna i phawk kawmin eite zong i tui kisawp laitakin Kha Siangtho i sang hi, siangtho sakte hehpihna i ngah hi. Tua thuphate a tawntungin eite tungah om ahih manin i mansuah loh ding. Tua i tui kisawpna, i kiciamna, i upnate phawk kik in ah leitung i nuntaknate ah siapha khentel theih nadingah i gamtatnate ah na hoih a i gamtat zawh nangin hanciam ni. Tua baih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.